Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны Владислав Арӡынбеи аԥсуа ҳәынҭқарра ахьыԥшымреи ҳәа хьӡыс изауз астолгьежь мҩаԥыргеит Аџьынџьтәылатәи аибашьра алагара 30 шықәса ахыҵра инадҳәаланы. Уи иалахәыз аҵарауаа, аполитикатә уаажәларратә усзуҩцәа минуҭктәи аҿымҭрала иҭахаз афырхацәа ргәаладыршәеит. Аиԥылара аартуа аинститут аиҳабы Арда Ашәба зқәыԥшра инаркны аиашара амҩа, аҵарадырра, хшыҩла азҵаарақәа рыӡбара алазхыз Владислав ари аҭҵаарадырра ахәышҭаара данахагыла аамҭазы иусура дазааҭгылеит. Аԥсуа институт аҵарауаа инарыгӡоз акырӡа ирацәан аҳәынҭқарраҿы аус зуаз ирзымҳәоз аԥсуа ҵарауаа рҿала ирҳәоз, ишьақәдырӷәӷәоз акырӡа аҟан, имшәеимырҳа. Владислав Арӡынба Аԥсуа институт данахагыла нахыс уи иқәгыларақәа, ицәажәарақәа акырӡа аҵанакуан. Усҟан Қырҭтәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иалахәын, иԥхьеит аҵарауаа Қарҭ аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы абра ҳаизыҟазаашьа ҳәа. Ишаҟаразаалак аԥсуеи ақырҭуеи ҭҵаарадырра иазкыз аизыҟазаашьа акы даламцәажәаӡеит. Угәы иҭоузеи ҳәа иазҵааит ҩынтәхынтә, аха акгьы даламцәажәеит. Усҟангьы хықәкыс ишьҭихит аԥсуа ҳәынҭқарра аҿы аԥсуа бызшәа, аҳруа, аԥсуа уаҩы аԥшәмара ныҟәиго дыҟазарц азыҳәа. Иара ирҵаҩцәа Шьалуа Инал-иԥа, Гьаргь Ӡиӡариа уҳәа иабжьыргоз ала амҩа данылеит ахаҭахеҭцәа рыԥсҭазаара, рдунеи, рҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿ иашьа ҭызҵаауаз уаҟа ибарҭахеит, иарбанзаалакгьы ихадоу аус аҿы ажәлар рыбӷа умазароуп, ажәлар ргәы иҭоу удыруазароуп, ажәлар ирҭаху удыруазароуп, ажәлар рхьаа ухьаазароуп, убысҟаноуп аҳәынҭқарра ургылартә уаныҟало. Ибзиаӡаны идыруан Аԥсны аҭоурых, ибзианы идыруан аԥсуа жәлар ирхыргахьоу, аԥсуа жәлар ирымаз аҳәынҭқарра, уи аӷәӷәашьа, аргылашьа, амҽхак шаҟа инаӡааӡоз. Убри азыҳәа СССР аимпериа ду аҩныҵҟа уи Ленин политика аус зуаз аҿы Владислав далҵыр акәын, ижәлар иманы, ижәлар акырынтә рбызшәа, рконституциа, рзин, рҿахәы зегьы рҿыхын, убри аҟынтә маанала иазнеитәын. Ус анакәха, аҟәышра аҭахын. Владислав аԥсуа институт данахагыла аԥсуа ҳәынҭқарра аҟынгьы аҭыԥ имазар рҭаххеит. Аха убраҟа даннеи нахысгьы аԥсуа ҳәынҭқарра иахагылаз аӡәаӡәала Кобахьиа Валериан Осман-иԥа, Адлеиба Борис Виктор-иԥа, Шьынқәба Баграт Уасил-иԥа уҳәа аҳәынҭқарраҟны акыр џьабаа збахьаз дрыҿцәажәон, аҳәынҭқарраҿы амаанақәа иамаз аҟәышрақәа, азнеишьа аӡбашьақәа зегьы дрыҿлымҳан. Аԥсны Аконституциа ашьақәыргылараҟны ишьҭыхыз ахәҭаҷхаҭақәа дрыхцәажәеит иқәгылараҟны аҵарауаҩ Владимир Занҭариа. 30 шықәса ҵуеит ақырҭуа неофашистцәа Аԥсны иқәцаны, ҳажәлар ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара иалагеижьҭеи. Аха рыцҳарас иҟалаз, аамҭа хлымӡаахқәа рҟырҟы икылхны иааго ҳхьыԥшымреи ҳсуверенитети рыхьчаразын ихымԥадатәу, зҿлымҳара згымхаша азҵаарақәа рҿы агәынамӡара зырҵысуа, ишәарҭоу атенденциақәа цәырҵуа иалагеит. Ахатә мал, адгьыл, атерриториа уҳәа зхи зҵыхәеи еилыргам азҵаарақәа ирыдҳәалоуп. Ҳара ибзианы иаадыруеит Владислав Арӡынба, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, шаҟа игәиҽаныз, шаҟа принципра ӷәӷәа ааирԥшуаз ас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭрақәа разырхиараан. Избанзар, уи инарҵаулан еиликаауан адгьыл, атерриториатә зин реиԥш иҟоу аусқәа ирхылҿиаар шалшоз аҳәынҭқарреи ажәлари рҭоурыхтә лахьынҵа негативла изныԥшуа процессқәа. Урҭқәа заа дрызхәыцны, шәынтә ишәаны, изаны, икапанны, абас ауп иара анапхгара зиҭоз адепутатцәеи азиндырҩцәеи ргәыԥ Аԥсны Аконституциа ишанырҵаз исуверентәу аҳәынҭқарратә зинқәа рыҿаҟәара алзмыршоз аԥҟарақәа. Аконституциа злахацыркугьы Аԥсны шсуверентә зинтә ҳәынҭқарроу шьақәзырӷәӷәо ахәҭаҷ алоуп, актәи ахәҭаҷ. Иара убас ахԥатәи ахәҭаҷ аҿы Аԥсны злеибарку аҭоурыхтә дгьылқәа налкааны, ҷыдала ишазгәаҭо, территория Республики Абхазия целостна, неприкосновенна и неотчуждаема. Егьа даҳзааигәазаргьы, егьа дҳажьрацәаразаргьы, ани ма ари аиқәшаҳаҭра ҳадызгало ҳәа анырцәтәи ачынуаҩы, ма абизнесуаҩы, высшьа амам, иԥшьоуп, ҳажәлар ршьала азакәан хада ианҵоуп. Жәларык ршьала иагәылаҩуп уи азакәан. Убри аҟнытә, аполитика арма-ӷьырма инарҳәы-аарҳәны алацәажәара азанааҭс измоу џьоукы-џьоукы еилыркаарц рыхәҭоуп хыхь зыӡбахә сҳәаз ахәҭаҷ алакьысра, аҽалагалара, аиакәым ашҟа ҳкылнагар шалшо. Ҳахәаԥшып ахәбатәи ахәҭаҷ. Статья 5. Земля и другие природные ресурсы являются собственностью народа, используются и охраняются в Республике Абхазия как основа жизни и деятельности её граждан. Вопросы владения, пользования и распоряжения природными ресурсами регулируются законами Республики Абхазия. Зны-зынла акониунктуратә ма ахатәы интересқәа ҳасаб рзуны, зыстатус ҳаԥсахыр ҳҭаху аобиектқәа, адгьыл ҵакырақәа рлахьынҵа аӡбаразын мҩа заҵәык ауп иҟоу, хыхь зыӡбахә сҳәаз ахәҭаҷқәа ӷәӷәала рықәныҟәара. Лассы-ласс иаҳдырбало жьҭаара хԥаҽнытә Ельцини Шеварднаӡеи Арӡынбеи Москватәи реиԥылараҿы Владислав ихымҩаԥгашьа мацара ада иаҳҭахузеи аполитика ду аҿы агәаӷьра дуи ачҳара дуи раарԥшышьа ҳҵарц азыҳәан? Анс рҳәеит, арс рҳәеит, аха лакҭа хаак димырбеит. Уи аиԥылара астенограмма ҳастудентцәа лассы-лассы идырбалазар, рыграждантә позициақәа иҵегь ишарӷәӷәоз агәыҩбара сымам. Аԥсуаа милаҭк аҳасабала аҟазаареи аҟамзаареи ианрыбжьагылаз аамҭазы, ирыԥхьагыланы аԥсра иазыхиаз аԥыза дроуит. Уи адоуҳа ӷәӷәа збаз Кавказ ажәларқәа зхақәиҭра иазықәԥоз рашьцәа ирывагылеит. Ашәышықәсақәа анеилҵуаз, 20-тәи, 21-тәи, иџьбарахеит цәгьала ртәы-рымаа реилыргара, иџьбарахеит ҳара ақырҭцәагь ҳаргь ҳтәы ҳамаа аилыргара. Ус рҳәон аԥсуаа, компас зықәгылам ӷбак иҭаны амшын ихуп, жәларҵас иӡхыҵуоу, уахәаҵас иҿықәнажьло ҳаздырам рҳәон. Аха жәларҵас ҳаӡхыҵит, избан акәзар, убри еиԥш иҟоу уаҩы ҳаԥхьа дгылан, убри еиԥш иҟоу ауаа ҟандарҵәарҵас иааикәыршаны абас ивагылан. Урҭ рахь иԥсхьоу ыҟоуп, урҭ рахь зыԥсы ҭоу ыҟоуп, Анцәа ҳашаз агәабзиара риҭааит. Уажәы амрагылара аганахьагь иаауеит уи аполитикатә ԥшатлакә. Изеицәаҳӡои амраҭашәара аганахьгьы иаауеит уи аполитикатә ԥшатлакә? Уи ҳалыргароуп, аполитикцәа ҳалыргароуп, жәаҳәарада, абри еиԥш аҭыԥаҿ иааиуа ауаа машәыр аҽақәа иааиӡом, дара ажәлароуп иалзхуа егьиуа, доуҳагьы иҳацзаҟа, ианцәа сиҳәоит, шәыда ԥшәыма анцәа деимҭааит абри адгьыл Ԥсоу иагрынӡа. Аха Инал-иԥагьы ус иҳәеит, аԥшәма дхәарҭамхар ишԥаҟаҳҵеи иҳәеит, аха аӡә дхәарҭамхаргьы аӡә дыбзиахап, абзиа анцәа ишәзыҟаиҵа ҳәа шәыхьӡгеит. Астолгьежь иалахәыз Аԥсны афырхацәа ражәахәқәа рҟны Владислав Арӡынба аҳәынҭқарра аргылараҟны инырреи ҳаамҭазтәи аполитикатә ҭагылазаашьеи ирыхцәажәеит. Иара асессиа раԥхьаӡа Аконституциа анҳадаҳкылоз, Аԥсны инрыдыркылоз, убасҟантәи иааирԥшрыз агәаӷь, афырхаҵара, агәымшәара, иара уи адагьы, иуҭаххызар, ари иунарбон Владислав Григори-иԥа иуаажәлар ирҭаху, иуаажәлар зҿу аус ду аҟны иара ахьацара шимоу, ишимам, Аԥсны жәытәнатә аахыс зқьышықәсала иамаз ахақәиҭра, иамаз аҳәынҭқарра шыргьежьтәу убри ахәыцра ду имаз аҟны иара егьынаигӡеит. Владислав Григори-иԥа данрыцҳаха, убри ахәымҽхан ара ауаажәлар зегьы агәыблыра ду ирымаз аадырԥшуан, иара аԥсабарагьы, ажәҩангьы аҵақьҳәа ихьысуа адыд-мацәыс аԥсуаа игылақәазгьы ус рҳәон: ааи, ари Владислав Григори-иԥа џьанаҭ дцеит, џьанаҭ дцеит ҳәа. Иагьа ицәгьазаргьы, иагьа имариазаргьы, иагьа ибзиазаргьы, иҵегьы иӷәӷәаны иаҵагыларатәы Владислав иеиԥш аҵеицәа абас еиԥш иҳагымкәа иҟаларц Анцәа ҳиҳәоит, Анцәа иҟаиҵааит. Амза атәы ианаклак аамҭа азыҳәаны аԥсуаа дәылҵны ихысуан, акы мнеиӡаргьы даҽакы неип ҳәа. Иахьатәи ҳаиқәшәарагь ус сгәы иаанагон. Ара ажәак ҳҳәап, уаҵәы даҽа шьоук ак рҳәап, уаҵәы ашьҭахь даҽа шьоук рыбжьы ақәдыргап. Маҷӡакы ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш уашәшәыроуп ҳәа изыԥхьаӡо, саргьы ус исыԥхьаӡоит, ацәа ҳалнахып, иудыруеи? Ҳара ус ҽыҭ-ҽыҭ ишаны, ҳамҭас ираҳҭо адгьыл ҳамаӡам, иахьагьы, уаҵәгьы, зқьышықәса раԥхьагьы. Аԥсуаа ҳамҭа ҟарҵон, аҽыкәаша бзиа, абџьар бзиа, аҳәа, атапанча, сыздырам, ацә, ажә, нас узцәыԥхашьо аҩыза асас данузаалак, уаб идгьыл ҵакыра ԥыҭк аамхны ауаа ирбо ираҳауа, уааины абра уҳаванха ҳәа. Ҳара ҳажәлар ршьала иҩу аконституциа ҳамоуп. Шәамыԥхьаӡар, ԥыҭҩык ишәхашҭны иҟазар, иаашәыртәы шәаԥхьар убри, уи аилагара аӡәгьы азин ҳамаӡам. Сара шәсазҵаауазар, Владислав Григори-иԥа иахьа дҳалагылазар абарҭқәа ибжьы шақәиргарыз ҳәа азҵаара ықәгылазар, хымԥада, уи нас ибжьы шақәиргылоз еилкаауп. Аамҭа аҽаԥсахеит, 20 шықәса раахижьҭеи, иҵегьы назвызтәу-аазвызтәу азҵаарақәа ҳамоуп. Даара иуашәшәыроуп уаҵәтәи ҳразҟы адунеи аницо уаназхәыцуа аамҭа азыҳәаны. Аԥсны ҳзеилыргаӡом, ҳамч ақәхаӡом, ҳхалагьы ҳзыҟаҵом ҳәа иҟоу агәаанагара зынӡаск хахьы исзаагом. Ҳаламыс аҿыцәаара иаҿу ҳарцыхцыхыр, ҳхәышҭаарақәа рҟны аԥырӷы ани ахәа зқәыҳәҳәаны иҳамоу убригьы ааҳарҭатыр, убысҟаноуп ҳара ҳанеиқәхо. Ара атәым милаҭ ҳаланхоит. Шамахамзар, иахьа уаҩ дызбом сара атәым милаҭк ҳалатәаны. Абас еиԥш ҳаныбылуа, ишәарҭа дуӡӡа акы ҳаназԥшуа аамҭа азыҳәаны, ҳара аԥсуаа ҳхала ҳаизоит. Егьырҭ рԥаҵа иалаччо, шәара уа шәеицәажәала, шәразҟы шәақәыӡбала, ҳара нас шәанааилгалақәак ҳусқәа ҟаҳҵалоит ҳәа. Ус акәын ишыҟаз иацы, иахьагьы уаҵәгьы ус иҟалоит. Ус анакәха, ари аидара, ари ауӷә ҳара иаҳгалароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Убри аҟынтә ирмарианы ҳамч ақәымхо ҳәа изҳәо аҳәынҭқарра ахадагьы дысҭахым, аус ицызуагь сҭахым. Ҳа ҳаиԥш имаҷу амилаҭ иаҳҭаххеит 20 шықәса рыла хыԥашьа-ҵыԥашьа амҵахымԥраа аҳәынҭқарра аргылара. Ари бзиан иҭҵаатәуп, иҳагу-иҳабзо, сынтәа 500-ҩык ҳхәыҷқәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет иҭалеит, аҳәаанырцә иҭалаз ртәы сҳәом. Нас 500-ҩык хәышықәса рышьҭахь иалгоит. Урҭ раҟара иалгаз иаҭа иҳамоуп. Алитераторцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, аиуристцәа, аекономистцәа ибзиоуп, ҳҿар аҵара рҵароуп. Аекономистцәа, аиуристцәа, алитераторцәа рыла аҳәынҭқарра ашьақәыргылара шыҟамло анбеилаҳкаауеи? Уи ауадаҩра ҳаниааиуа убысҟаноуп ҳхы агәра ҳго ҳаныҟа. 20 шықәса раԥхьа ҳхы агәра ҳгеит, избанзар, ҳхы агәра ҳзыргоз ауаҩԥсы Анцәа иџьшьаны дҳауеит ҳара. Сыжәлар, шәара шәахьыҟоу абра сыҟоуп, шәара ишышәҳәо иҟасҵоит, шәҭахозар саргьы сҭахоит, иҳәан, ҳаргьы ҳицҭахеит. Жәларык ауааԥсыра рхы ақәырҵеит. Абригь ҳажәлар ираҳәатәуп. Иааҟәымҵӡакәа ари аинвестициақәа ас иаҳзааӡом, иааҟәымҵӡакәан атәанчахәы ҳзаарышьҭӡом, иааҟәымҵӡакәан ҳарҵаҩцәа егьырҭ аусқәа зуа рзыҳәан аулафахәы аарышьҭӡом. Ҳхала ҳалагароуп. Абри аҩны шәусқәа шеиҿышәкаауа еиԥш, ҳаргьы ҳҳәынҭқарраҿы ҳхала ҳалагароуп акрырҳара. Амала, иаҳцәыуадаҩхашт. Даараӡа иуадаҩхоит ҳаԥхьаҟа ҳаԥсҭазаара убри аныҟалалак ашьҭахь, избанзар, ҳашьцылеит ҳара амазеи. Шьоук ус рҳәоит, урҭ уалс ирыдуп, иаҳзаарҭилароуп, избанзар, ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа, урҭ рабдуцәа Асовет Еидгыла аамҭа аныҟаз убысҟаны ҳџьабаа алан, убри ирхынҳәны иаҳзаарышьҭлароуп ҳәа. Урҭқәа шьҭа ус ихәыцуа аамҭақәа цеит, уи ҳхы ҳақәгәыӷыроуп. Шьоукы ҳхы ҳақәымгәыӷуа ҳҟарҵарц ргәы иҭоуп. Уи ҟалашьа змам усуп. Ҳара ҳхы ҳақәгәыӷуеит. Владислав Арӡынбеи аԥсуа ҳәынҭқарра ахьыԥшымреи астол гьежь иацҵан ақәгыларақәа рыла агәаҳәара змаз азҵаарақәа рҭир рылшон. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.